Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван тусӑмӑрсем, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Телейлӗ самант пултӑр. Ҫак самантра эпир сирӗнпе ир пулсан кӑларӑмӑн тӳрӗ эфирне пуҫлатпӑр. Сирӗнпе пӗрле паянхи ире хӗлӗн асамлӑ черетлӗ ирне эпӗ Мария Самделова пуҫлатӑп. Урамра тӗлӗнмелле ҫанталӑк хуҫаланать. Чӑнласах та пӗр-пӗр асамлӑ юмаха лекнӗ тейӗн. Юр пӗрчисем вӗлтӗр-вӗлтӗр вӗҫеҫҫӗ. Урама тухсассӑн вара нӑтӑрт-нӑтӑрт тӑвакан юр сасси хӑвӑртрах ӗҫе ҫитме пулӑшать. Унсӑр пуҫне, паллах та, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет тата ытларах урамра нумайрах уҫӑлса ҫӳрес килет. Тусӑмӑрсем, эсир те ҫак пуянлӑха Турӑ парнелекен тӗлӗнмелле ҫутӑ ӗмӗтсене, шухӑшсене, тӗлӗнмелле пуян тӗрлӗ ене хаклатӑр пулӗ тесе шансах тӑратӑп. Хӗллене савасчӗ, хӗле юратасчӗ, унӑн асамлӑхне туясчӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑнласах та тусӑмӑрсем, хӗл асамлӑхӗ ваттине те, вӗттине те урама кӑларать. Ҫакна тӗпе хурса пурӑнасчӗ те кашни ҫӗнӗ куна пиччӳнче йӑлтӑр кулӑпа кӗтсе илесчӗ. Хӗл тапхӑрӗ урамра хуҫаланнӑ май, паллах та, манӑн сире асӑрхаттарса та хӑварас килет, тусӑмӑрсем, хулӑнрах тӑхӑнма манса ан кайӑр. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑра упрани вӑл ҫирӗп сывлӑхпа пулмашкӑн кашни ҫӗнӗ куна пиччӗнче йӑлтӑр кулӑпа кирек епле чирсӗр кӗтсе илме пулӑшӗ. Хӑвӑра упрӑр, пурнӑҫа юратӑр, ҫӗнӗ ҫула лайӑх та хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илӗр. Эфирта илемлӗ юра. Пӗрле юрлатпӑр, туссем. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сассӑр кая пулар мар, ҫумран ӑсталар мар. Савӑк пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тавар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симме сула, симме сула, симме сула варринче. Тӑван ялам, тӑван ялам, тӑван ялам ҫумӗнче. Тӑван ялам, тӑван ялам, тӑван ялам ҫумӗнче. Ҫавла сасси, ҫавла сасси, ҫавла сасси ян каять. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Сассӑр кая пулар мар, ҫумран ӑсталар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тавар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Ик ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрле пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел ҫутӑр ҫумарӗ куна сая ярар мар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Сассӑр кая пулар мар, ҫумран ӑсталар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тавар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Асамат ушкӑн утсем утаҫҫӗ юрӑпала пулчӗ ир пулсан кӑларӑмра. Чӑнласах та тусӑмӑрсем утсем утаҫҫӗ пулӗ, васкаҫҫӗ пулӗ ҫӗнӗ ҫула ҫывхартмашкӑн. Сӑмахран, эсир те ҫак самантра капӑрлатнӑ илемлӗ чӑрӑш ҫумӗнче ларатӑр пулӗ, сенкер экран ҫине тинкерсе те сенкер экрана тимлесе ҫапла вӗт. Паянхи кун чӑнласах та илемлетнӗ чӑрӑшсем ҫӗнӗ ҫул сӗмне кӗртеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле чӑрӑшӗсем те чӑнласах та тыткӑна илме пултараҫҫӗ. Пӗр ҫӗрте шурӑ тӗслӗ чӑрӑшсене курма май пур, тепӗр ҫӗртре симӗс, тепӗр ҫӗртре вара кӑшт кӑвакрах темӗнле вӑрттӑн асамлӑха хӑйсене пытарнӑ чӑрӑшсем те паянхи кун тӗл пулма пулать. Кирек епле чӑрӑш пулсассӑн та чи кирли вӑл сире Ҫӗнӗ ҫул сӗмне парнелетӗр, Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленмешкӗн хавхалану туйӑмне кӗрттӗр, савнӑ хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ ҫула сирӗн тулли кӑмӑлпа кӗтсе илмелле пултӑрччӗ. Ҫӗнӗ ҫулта кашни савакан пӗрле пултӑр. Калас сӑмах яланах ҫывӑх ҫын патне ҫиттӗр. Мӗншӗн тесессӗн шел пулин те нумай чухне эпир ҫывӑх ҫынсен сӑмахӗсене итлеместпӗр е ҫывӑх ҫынсене чӗререн тухакан сӑмахсене калама та хӑратпӑр. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем васкасах пирӗнпе ҫыхӑнма ыйтас килет сире. Унсӑр пуҫне аса илтерме тивӗҫ, ир пулсан кӑларӑмӑн тӳрӗ эфирӗнче эпӗ сирӗн ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе паллаштарма та хатӗр. Ҫавна май Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ страницире ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр эсир ӑшӑ салам сӑмахӗсене ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ирӗк парӑр, тусӑмӑрсем сире ҫывхарса ҫитекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламламашкӑн. Ҫӗнӗ ҫулта сирӗн йӑлтах пултӑр ҫӗнӗлле. Савакансем ялан-ялан пӗрле. Калас сӑмах ан юлтӑр шӑплӑхра. Мӑн кӑмӑллӑх ан хутӑрччӗ ура. Ӗмӗт патне васкаччӑр сукмаксем. Йывӑрлӑхра ан сутчӑр юлташсем. Кашни самант упрантӑрччӗ асра. Телей курас кашни ҫӗнӗ кунра. Паянхи куна та телейпе ирттерес тӗлӗшпе Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрикӑна тимлӗ итлеме йыхравлатӑп. Такасем паян сасӑ хӑпартса калаҫсан ҫемҫе кӑмӑллӑ ҫынсене кӳрентерме пултарӗҫ. Апата пӗлсе ҫийӗр, укҫана перекетлӗр. Пӗччен такасен интернет урлӑ савни шырама кирлӗ мар. Ют ҫын сӑмахне хӑлхана чикни усӑ парас ҫук. Вӑкӑрсен паян хӑйсене кирлӗ ыйтӑва татса пама тӑрӑшмалла. Хӑвӑр тӑрӑшмасан савнипе иксӗрӗн хушӑри хутшӑну пӗтсе ларма пултарӗ. Нумай ҫын пур ҫӗрте ҫӳресен паян сирӗн укҫана вӑрлама пултарӗҫ. Ҫын ҫинчен пустуй сӑмахлама кирлӗ мар. Йӗкӗрешсене паян пустуях айӑплама пултарӗҫ. Лайӑх тӑрӑшса ӗҫлесен ӑнӑҫу сирӗн енче пулӗ. Укҫа ӗҫлесе илме, килти хирӗҫӗве татса пама, юлташпа мирлешме, кирлӗ мар япаларан хӑтӑлма ӑнӑҫлӑ кун. Раксен паян ҫывӑх ҫынсене лайӑхрах сӑнаса пӑхмалла. Хӑшӗ-пӗри сиртен ӑшӑ сӑмах тата ӑнлану кӗтме пултарӗ. Каҫхине ӗҫ вырӑнне улӑштарасси пирки шутласа пӑхма тивет. Юлташсенчен канаш ыйтма ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансем, паян хӑвӑра пустуй айӑплакан ҫынна тӗл пулсан тарӑхса ан кайӑр. Ҫитес уява тӑрӑшса хатӗрленме пуҫлӑр. Ҫывӑх ҫын валли парне суйлама ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсене паянхи кун ӗҫре кӗтмеллех кӗтет. Кулянса кайма пачах та кирлӗ мар. Чи пирвай лӑпланӑр та васкамасӑр мӗн тумалли ҫинчен ларса шутлӑр. Ҫынсен канашне итлеме кирлӗ мар. Хӑвӑрӑн шалти туйӑма итлесен аванрах пулӗ. Тарасасене паян ҫӗнӗ шухӑш чӑннипех те илӗртӗ. Ҫӗнӗ ҫынпа паллашатӑр. Пӗр-пӗр ҫынпа тӗл пулса ӗҫ ҫинчен калаҫас пулӗ. Начарри ҫинчен шутлама кирлӗ мар. Скорпионсене паян йывӑр кун кӗтет. Чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивет. Ҫакӑ сиртен нумай вӑхӑта тата вӑя илӗ. Ӑслӑ тата хисеплӗ ҫынсенчен пулӑшу ыйтма ан вӑтанӑр. Кӗнеке вулама, интернетра ларма ӑнӑҫлӑ каҫ. Ухӑҫӑсен паян ҫывӑх туссене тата тӑвансене канаш пама кирлӗ мар. Эсир панӑ канаш унӑн ӗҫне тата та вӑйлӑрах пӑтратса ҫеҫ ярӗ. Кун тӑршшӗпех шӑп ҫеҫ ҫынсем калаҫнине лӑпкӑн итлени аванрах пулӗ. Ту качакисем паянхи куна иккӗленсе ирттерӗҫ. Ҫак туйӑм сирӗн чунри канлӗхе пӗтерсе кирлӗ ӗҫе пурнӑҫлама чӑрмав кӳрӗ. Чылай вӑхӑт руль умӗнче пулма ӑнӑҫсӑр кун. Шывтӑкансен паян ҫынсен ӗҫне сӑмсана чикме кирлӗ мар. Пустуй хаклӑ вӑхӑта пӗтерни ҫеҫ пулӗ. Ун вырӑнне хӑвӑрӑн пурнӑҫа йӗркелеме тӑрӑшатӑр. Каҫхине чирленӗ тус е тӑвана кайса курни аван пулӗ. Пулӑсен паянхи кун питӗ аван иртет. Ӗҫ васкамасӑр пӗр евӗр шӗвӗ. Палӑртса хунӑ ӗҫ васкамасӑр пӗр евӗр шӗвӗ. Аслӑ ҫулсенчи пулӑсен васкамасӑр ҫеҫ кил-ҫурта тирпейлеме пуҫласан аван пулӗ. Кирлӗ мар япаласенчен хӑтӑлма та ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр тесе сума сӑватӑп. Тин ҫеҫ сенкер экран умне вырнаҫса ларнӑ хисеплӗ телекуравҫӑсене. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе ырӑлӑх тӗнчине лекесчӗ. Паян раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗ, юнкун. Мӗнлерех пулӑмсемпе ыттисенчен уйрӑлса тӑратчӗ ҫак кун, халех пӗлтерме васкатӑп. Паянхи кун раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейре ЗАГС уйрӑмӗнче е урӑхла каласассӑн мӑшӑрлану керменӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир чунтан чӗререн мӑшӑрлану керменӗнче тӑрӑшакансене, тӑрмашакансене саламлатпӑр, ырӑ сунатпӑр. Эсир тӗлӗнмелле ырӑ профессине суйланӑ ҫынсем. Сирӗн ӗҫ чӑнласах та ҫав тери кирлӗ, ҫав тери усӑллӑ. Унсӑр пуҫне сирӗн ӗҫ ыттисене тата телейлӗрех тума пулӑшать. Чӗре суйланӑ ӗҫ сире киленӳ кӳтӗрччӗ. Паянхи кун сирӗн те мӑшӑрлану керменӗнче шур пӗркенчӗк айӗнчи пике яланах илемлӗ чечек ҫыххипе тӑрать пулсассӑн паян ҫакӑн пек чечек ҫыххине тивӗҫмелле пултӑрччӗ тесе палӑртас килет манӑн. Чечексем юрату чӗлхипе калаҫаҫҫӗ. Савакан чунсем ҫеҫ вӗсене ӑнланаҫҫӗ. Эсир те хӑвӑр ӗҫӗре саватӑр, юрататӑр пулӗ тесе шанатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсир пӗрлештерекен мӑшӑрсем нихӑҫан та уйрӑм ҫулпа, пурнӑҫ тӑршшӗпе урӑх ан утчӑр. Вӗсем алла-аллӑн тытӑнса, куҫран куҫ пӑхса пӗр-пӗриншӗн тӗрев пулччӑр. Тав сире, эсир суйланӑ сӑваплӑ ӗҫшӗн. Малаллах каятпӑр паянхи кун тата Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен органӗн харпӑр хӑй хӑрушсӑрлӑх уйрӑмӗн кунӗ шутланать. Йывӑр ӗҫре тӑрӑшакансене те ҫӑмӑллӑх сунас килет. Унсӑр пуҫне тата паянхи кун раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗнче араб чӗлхин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир пурте пӗлетпӗр, ҫак ваттисен сӑмахӗсемпе нумайӑшӗ пурӑнатпӑр та. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс теҫҫӗ. Апла пулсассӑн ытти халӑхсен чӗлхине те сума суса вӗренер. Хамӑр пӗлӗве анлӑлатар, кирек епле чӗлхене те хисепе хурар. Араб чӗлхин кунӗ ячӗпе сире, савнӑ ҫыннӑмӑрсем, ытарайми тусӑмӑрсем. Ҫапларах паллӑ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗ. Эпӗ пӗлсех тӑратӑп, ҫакӑнпа уявсен шучӗ вӗҫленмӗ. Паянхи кун сенкер экран умӗнче ларакан телекуравҫӑсен нумайӑшӗн ман шутпа ҫуралнӑ кун. Унсӑр пуҫне, паллах та, ҫак кун сирӗн паллӑ пулӑмсемпе пуянланасса шанатпӑр. Ҫапла пултӑрччӗ те. Паянхи куна ирттермешкӗн ырӑ сунатӑп сире, савнӑ телекуравҫӑсем. Кунӗн-ҫӗрӗн хӗрӗн-ҫӗрӗн шухӑшламан эс кӑна. Сарӗ ҫу пек сивет, илсе кӗрет чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗрен юри. Эпӗ ӳстеретӗн ҫӗр ҫырли, сарпике ҫын сана валли. Пиҫнӗ ҫимӗҫ ватӑлӗ. Эс сасӑ тӑратале. Сарпике сана вырсан, ҫырлапа хунатӑван. Сарпике сана вырсан, ҫырлапа хунатӑван. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк, тӗртрӗм шура карабин. Яли мур хӑть халь хӗтелӗк, кӗтнӗ шилӗк туйӑмӗ. Сан ҫинче пек ҫӗнӗ шелӗк. Юман ҫинчи пек туй тутри, ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗл пулӗ савӑк туй юрри? Йӗртен сарӑ йӑр, тапма вырӑн сарма йӑр. Иккӗн ларнӑ тӑрантас, пӗр васкатӑр ма чарас. Килчӗ сарӑ хӗр, тухрӗ сарӑ хӗр. Килчӗ сарӑ хӗр, тухрӗ сарӑ хӗр. Кунӗ ҫӗрӗн, хӗлӗн ҫӗрӗн, шухӑшра ман эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сиретлӗн, илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Ивистеретӗн ҫӗр ҫырли, сарпике ҫын сана валли. Виҫне ҫимӗҫ манӑле. Эс татсассӑн татӑлӗ. Сарпике сана пырсан, ҫырлама хӑна тӑван. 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 Ҫырлама хӑна тӑван. Ҫырлама хӑна тӑван. Валерий Клементьев тата Алена Акӑшпи пулчӗҫ. Эпир вара «Ирхи салам» рубрикӑна тулли кӑмӑлпах пуҫлатпӑр. Ева Ларионова ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пултӑр пӗтӗм чӑваш ҫӗрне тенӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире те. Паянхи салама Шӑмӑршӑ районне, Пуянкасси ялне вӗҫтеретпӗр. Чи малтанах хамӑн аттепе аннене, Кудрявцев Владимир Даниловичпа Ираида Николаевнӑна ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп. Пирӗн аттен паян ҫуралнӑ кун. Атте, эпир сана пӗтӗмпех хамӑр юратӑва, ӑшӑ та тав сӑмахӗсене ҫак саламра каласа пӗтерес ҫук, паллах та. Санӑн ҫумра телей шыв юххи пекех юхса тӑтӑр. Тунсӑхлама пӗр сӑлтав та ан пултӑр сан. Пире тата 100 ҫул савӑнтарса пурӑн. Сан ҫумра телей шыв юххи пек пултӑр. Эпир сана юратнине туйсама. Сана юратса саламлаканӗсем мӑшӑру, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӳсем, тӑватӑ мӑнуку тата чи ҫывӑх ҫыннусем тенӗ. Эпир те хутшӑнатпӑр. Инҫе ҫула ҫывӑхлатса ҫитнӗ хӗрӳллӗ салама Шӑмӑршӑна илсе ҫитерни пирки пӗлтеретпӗр. Виктория Исаева ырӑ ир пултӑр пурне те тет. Виктория, сывлӑх сунатӑп сире те. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн аттене, Кудрявцев Владимир Даниловича, Шӑмӑршӑ районӗнче Пуянкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хисеплӗ ҫыннӑмӑра 57 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Атте, сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек вӑрӑм, утас ҫулу такӑр, вӗҫес ҫулу уяр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Ҫӗр ҫинче мӗн выртаси ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем Норильскинче пурӑнакан хӗрӗ Виктория, кӗрӗвӗ Дмитрий тата юратнӑ мӑнукӗсем Артемпа Савелий тесе палӑртнӑ. Эпир те ҫак йӗркесем ҫумне хутшӑнатпӑр, малаллах каятпӑр. Татьяна Артемьева вӗҫтернӗ салама вулатӑп. Вӑрмар районӗнчи Анаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан инкене, кине, Малахеева Любовь Валерьевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳпе маттурлӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Куҫу яланах ҫӑлтӑрла ҫиҫтӗр. Сӑн-питӳнте сар хӗвел шевли вылятӑр. Малашнехи пурнӑҫра юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑр пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа, хӗрекӳ юратнӑ тӑванусемпе тулли пултӑр. Саламлаканӗсем Малахеевсен ҫемйи тесе палӑртнӑ. Тата, паллах, эпир пурте чунтан-чӗререн хутшӑнатпӑр, малаллах каятпӑр. Светлана Акшарова ырӑ йӗр тесе ҫырать. Эпир Йӗпреҫ районӗнче Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан юратнӑ ҫыннӑмӑра Тамара Петровна Протасована 55 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм ӗмӗр ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Малашнехи пурнӑҫӑн ҫулӗ таса та вӑрӑм пултӑр. Ҫав ҫул ҫинче яланах санпа юнашар юратнӑ мӑшӑр, ытарайми ачасемпе мӑнуксем, тус-юлташсемпе тӑвансем пулччӑр. Пурнӑҫра кашни утӑм ырлӑхпа, юратупа, килӗшӳпе, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Саламлаканӗсем, пӗрле ӗҫлекенсем тата ҫывӑх тӑванӗсем тенӗ. Света Волкова вара ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пултӑр пурне те эпӗ паянхи кун хамӑн ҫывӑх ҫынсене салам каласшӑн. Вӗсем Вӑрнар районӗнчи Аслӑ Хирлепе ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Эпӗ вӗсене пурне те юрататӑп тенӗ. Эпир те ҫак йӗркесем ҫумне хутшӑнатпӑр та черетлӗ салама кирлӗ ҫӗре илсе ҫитерме васкатпӑр. Паянхи кун Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑй хуракан пултаруллӑ актриса Шӑмӑршӑ пики Оксана Драгунова ҫут тӗнчене килнӗ. Эпир ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, хӑватлӑран та хӑватлӑ рольсене калӑплама сунатпӑр. Эпир вӑл сцена ҫинче мӗнлерех рольсене вылянине питӗ килӗштеретпӗр. Оксанӑпа ӗҫлесси питӗ пысӑк телей. Эпир сана, Оксана, юрататпӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр тесе пӗлтереҫҫӗ пӗрле вӗреннӗ артистсем. Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшакан пӗрле ӗҫлекенсем. Оксана, эпир сана юрататпӑр тенӗ. Паллах, эпир те ҫав тери пултаруллӑ ҫынна Оксана Драгуновӑна саламлатпӑр. Пӗтӗмӗшле илсессӗн кашни ӑшӑ салам ҫумне хутшӑнса ҫак салам йӗркисене эпир илемлӗ юрӑпа ҫирӗплететпӗр. Ах, тӑван атте, ах, тӑван анне, кама усал турӑм ҫӗр ҫинче? Мӗскер пуҫлама, мӗн тапаланма, малашлӑхне пурпӗрех курма. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Манӑн ҫылӑхсем, манӑн парӑмсем, савӑнаҫҫӗ вӗсемшӗн ҫынсем. Хӑйсене курмаҫ, куҫсене чараҫ, ыйтсассӑнах хуравран тараҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Юлташсем килеҫ, юлташсем каяҫ, чӑн-чӑннисем ҫеҫ пӗрле юлаҫ. Вӗсем вӑй параҫ, пӗр йӗрпе утаҫ, такӑнсан та пырса тӑратаҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Хӑҫан та пулсан, Турри вӑй парсан, алӑ парӑп сире пулӑшса. Савнӑ арӑмпа, ача-пӑчапа, пурӑнасчӗ манӑн савӑнса. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫармана. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатӑп сире, туссем, ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ирхи хӑнапа паллаштармалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Акӑ ӗнтӗ умра Ҫӗнӗ ҫул тата, паллах та, кану кунӗсем. Ҫавӑн пекех эпир сирӗнпе хамӑр вӑхӑта усӑллӑ тата кирлӗ пек ирттерме тӑрӑшатпӑр. Кун пирки паянхи калаҫу пулӗ те, мӗншӗн тесессӗн Чӑваш наци музейӗ сире валли, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ятарлӑ кану кунӗсенче ӗҫ вӑхӑтне те йӗркеленӗ. Сире валли тӗрлӗ куравсемпе савӑнтарӗҫ. Унсӑр пуҫне маҫтӑр-классене те йыхравлаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, каламалли пайтах. Кун пирки пире паянхи ир тӗплӗнрех Чӑваш наци музейӗн директорӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ирина Петровна Меньшикова каласа парӗ. Сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ ир пултӑр, Маша. Пирӗн куракансене те, ҫак ир вӑхӑтра экран умне ҫыпҫӑннӑ ҫынсене питӗ пысӑк салам калас килет, мӗншӗн тесен чӑнах та питӗ ир урамра тӗттӗм. Пире курма килнисене тавтапуҫ. Экран ҫутатать вӗт-ха. Сирӗн пек ҫутӑ ҫӑлтӑрсем пирӗн тӗпелте пулни вара пушшех те. Пысӑк тав сире вӑхӑт тупса хӗрӳ тапхӑрта пирӗн пата ҫула такӑрлатнӑшӑн. Мӗнле пурӑнатӑр, хӑвӑр ире мӗнле пуҫлатӑр ытти чухне, паллах та. Кашни кун ӗҫе ҫӳрени пирки ирех тӑрас пулать, ӗҫе каяс пулать. Но эп ирхине чӑнах та пӗр кофе ӗҫмесӗр кайма йывӑр пулать хӑш чухне. Питӗ юратап ирхи кофене ӗҫме. Ыттисем ҫывӑраҫҫӗ, килте шӑп, шӑп та лӑп ҫав вӑхӑта мана вӑл асамлӑ вӑхӑт пек туйӑнать. Мӗншӗн эс паян ак ирех асам ҫинчен калаҫса пуҫларӑм вӗт-ха калаҫӑва. Ҫавӑнпа та эп шутласа илтӗм сана итленӗ чухне. Чӑнах та ҫакӑн пек пӗр шӑплӑ, асамлӑ вӑхӑт. Алӑра кофе, эс малалла кун мӗнле пулать-ши тесе плансене тӑван, мӗнле ирттермелли, мӗн-мӗн тумалли ҫинчен шутлан. Ҫавӑн пек пуҫланать ман ир. Апла пулсассӑн сирӗн асамлӑ вӑхӑта, асамлӑ мая пирӗн телекуравҫӑсем те усӑ курма пултараҫҫӗ, ҫапла вӗт? Шӑп та лӑп ҫавӑн пек, мӗншӗн тесен, тӗрӗссипе каласан, музей вӑл хӑй асамлӑ вырӑн, ҫапла вӗт, мӗншӗн тесен музее килсен эсир историпе пӗр пин ҫул каялла кайса пӑхма пултаратӑр. Енчен те малалла мӗн пуласси ҫинчен пӑхса пӗлме пултаратӑр. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх музей вообще вӑл ҫавӑн пек асамлӑ вӑхӑтпа малалла та каялла та. Пулӑшакан, кайма пулӑшакан вырӑн тесе каласшӑн. Килӗшетӗп. Паянхи кун мӗнле пурӑнать-ха Чӑваш наци музейӗ? Ну, паянхи кун пӗтӗм ҫӗршыв пекех Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе, Ҫӗнӗ ҫула халалласа тунӑ тӗрлӗрен куравсемпе мастер-классем каларӑн ӗнтӗ эсӗ. Хатӗрлесе, хатӗрлесе кӑна та мар ӗнтӗ, халӗ пӗр хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Ҫавӑнпа ҫынсене те пурне те Ҫӗнӗ ҫула халалласа тунӑ курава чӗнетпӗр. Ак, сӑмахран, эпир ӗнер про елки, елка ҫинчен ятлӑ курава уҫрӑмӑр. Ку куравта, куравра эпир иртнӗ ӗмӗрти 60-мӗш, 80-мӗш ҫулхи ҫулсенче пирӗн ҫӗршывра Ҫӗнӗ ҫула мӗнле хатӗрленнӗ, мӗнле кил-ҫурта илемлетнӗ, сӗтел ҫинче мӗнле савӑт-сапа тата мӗнле тумтир тӑхӑннӑ пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем ҫавӑн ҫинчен каласа парасшӑн. Чӑрӑшне те, симӗс хитре чӑрӑшне эпир ҫав вӑхӑтри теттесемпе илемлетрӗмӗр. Тен, кам та пулин астӑвать те пуль, аслисем халь шкулта вӗреннӗ вӑл вӑхӑтра. Тӗрлӗрен йӑлтӑр-ялтӑр лентӑсемпе илемлететтӗмӗрччӗ. Вӗсем ҫав вӑхӑтра тухнӑ пул кӑна пулмалла истори ҫинчен пӑхсан ҫапла вӗт. Унтан хӑйне евӗрлӗ елка теттисене, ҫав вӑхӑтри теттисене ларта эпир илемлетрӗмӗр ҫак чӑрӑша. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх аслисем валли те кӑсӑклӑ пулма пултарать, мӗншӗн тесен унта кӗрсен ҫав пирӗн тата ҫав вӑхӑтри телевизор ларать, унтан радиоприемник, тӗрлӗрен сӗтел, пукан ҫав вӑхӑтрине лартса хутӑмӑр. Зала кӗрсен машина, вӑхӑт машинипе эпир ҫак 60-мӗш, 80-мӗш ҫулсене пултаратпӑр. Лекме май. Лекме май пур, ҫапла. Унтан, сӑмахран, енчен те ачасене каласа парас тесен, сӑмахран, вӗсене илсе килмелле те ҫак вот 20-30 ҫул каялла елкӑсене ҫакӑн пек хатӗрленӗ тесе каласа пама пултарать. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх ку курав пурин валли те кӑсӑклӑ пулма пултарать. Эсир йӗркелекен куравсем вӗсем пурте тенӗ пекех чуста ҫӑрса пӗҫернӗ ҫӑкӑр евӗр. Мӗншӗн тесессӗн чӑн малтанах ӑна пирӗн, сирӗн, паллах та, шутласа кӑлармалла, унтан кун ҫути кӑтартмалла. Тӗрӗссипе каласассӑн, пӗр эрнере, пӗр уйӑхра пурнӑҫа кӗртме пултаракан ӗҫ мар, ҫапла вӗт? Вӑл чӑнах та ҫавӑн пек. Куравӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Хӑш-пӗрисем пӗчӗкрех, вӗсене вӑхӑт ытларах кирлӗ мар. Кӗске вӑхӑтрах. Кӗске вӑхӑтрах тума пултарать. Ну, ҫак юлашки икӗ курава эпир уҫрӑмӑр, тепӗр курав ҫинчен сейчас каласа парап. Вӗсене чӑнах та хатӗрлеме нумай вӑхӑт кирлӗ, мӗншӗн тесен вырӑнне те вӗсем нумай йышӑнаҫҫӗ. Вӗсен япаласене, музей япаласене вырнаҫтармалла, вӗсене капла кладовкӑри пек кӑна лартса тухаймастӑмӑр-ха, вӗсене пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтармалла. Пӗрле вӗсем мӗнле те пулин калав, вӗсен, вӗсем ҫине пӑхмалла та, мӗн ҫинчен те пулин аса илмелле. Ҫавӑнпа та курав тӑвас япала вӑл чӑнах та питӗ ҫӑмӑл япала тесе калас ҫук. Куравӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Каларӑм, ку юлашки икӗ курав пирӗн чӑнах та пысӑк. Куравсем асам ҫинчен сӑмах малалла пырас тесен, сӑмахран, эпир кӑшт маларах Чӑваш юмах тӗнчи ятлӑ курав уҫрӑмӑр. Ку курав та ыттисенчен вӑл ытларах улшӑнса тӑрать, мӗншӗн тесен ку курава килсен тӗрӗссипе каласан, мӗн пур куравра кӑтартнӑ япалине алпа тытса пӑхма юрать. Пӗлетӗр вӗт-ха ӗнтӗ, музея килсен музей япалисене алпа тытма юрамасть, мӗншӗн тесен вӗсем, тӗрӗссипе каласан, ӗмӗрлӗхе упранмалли япаласем. Енчен кашни пыракан алпа тытса пӑхсан вӗсем нумай вӑхӑт хушши пурӑнаймаҫҫӗ. Пирӗн тепӗр 100-200 ҫултан килсе куракансем валли сыхланса юлаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир музей япалисене тытма юрамасть тетпӗр. Ҫапах та ку куравра, Чӑваш юмах тӗнчи ятлӑ куравра эпир ачасене те, аслисене те мӗнпур япалине курма, тытса пӑхма юрать тесе шутларӑмӑр та, ҫавӑнпа та интерактивлӑ курав турӑмӑр. Унта, сӑмахран, кӗрсен чӑваш халӑхӗ мӗнле, тӗнчене мӗнле. Хӑй пуҫӗнче шутланӑ, ҫавӑн ҫинчен каласа паратпӑр. Унтан кӑшт кайсан асамлӑ юман, асамлӑ юмана курма пулать, асамлӑ вӑрмана лекме пулать, унти арҫурипе паллашма паллашса унӑн ыйтӑвӗсене хуравласан малалла, сӑмахран, шыв турри пек паллашма пулать. Унпа пӗрле тинӗс тӗпне кайса унта мӗнле чӗрчун пурӑннипе паллашма пулать. Ачасемшӗн питӗ кӑсӑклӑ курав. Кимӗ ҫине ларса шывра ишнӗ пек ишме пулать те асамат кӗперӗ урлӑ каҫса чӑваш ялне лекме пулать. Ҫавӑнпа та пирӗн ку курав вӑл курава килсе ҫӳрекенсем нумай. Ҫавӑнпа та енчен те кам пӗрремӗш хут илтет ку курав ҫинчен, пурне те пырса курма чӗнетпӗр. Апла пулсассӑн куракансем квест евӗр ҫак курава тухма пултараҫҫӗ. Чӑнах та, малтан, сӑмахран, куравӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн квест та тума пулать, мӗншӗн тесен унта, мӗнле калас, куравӗ ҫинче ыйтусем пур. Ыйтуне панӑ та ӑна уҫса тӳрех хуравне пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне, сӑмахран, курава тухсан енчен те камӑн вӑхӑчӗ пур, квест та тухма пулать. Чӑнах та вӑл енӗпе те ачасене килӗшет ку курав. Пирӗншӗн тата та кӑмӑллӑрах сирӗн музейра ҫакӑн пек юлашки вӑхӑтра пушшех те час-часах уйрӑммӑнах чӑваш тӗнчине, чӑваш чӗлхине халалланӑ куравсем уҫӑлни. Тав сире ҫакӑн пек ӗҫ туса пынӑшӑн. Икӗ курав пирки асӑнтӑр. Хӑҫанччен пырӗҫ-ши ҫак куравсем? Ку куравсем чӑнах та Ҫӗнӗ ҫула халалласа тунӑ куравсем пулнипе эпир вӗсене ку уйӑхра кӑна та мар, тепӗр уйӑхра кӑрлач уйӑхӗнче кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗчченех тытса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та енчен те кам халь Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленсе пирӗн пата ҫитеймест пулсан, Ҫӗнӗ ҫул каникулӗсем вӑхӑтӗнче пырса курма пулать. Музей пирӗн кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа уҫӑ. Ҫавӑнпа та пурне те кӗтетпӗр. Ҫӗнӗ ҫул уяв иртсе кайрӗ те тепӗр кун каннӑ кунсенче пирӗн пата пыма пулать. Кӑрлачӑн вот 20-мӗш тен кӑрлач уйӑхӗ пӗтиччен, вӗҫӗчченех ку куравсем ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулсассӑн эпир канатпӑр, эсир пире тата та лайӑхрах, меллӗрех, кӑмӑллӑрах кантаратӑр. Ну, урӑх вӑхӑт хӑҫан тупӑнать? Чӑнах та ӗҫлекен ҫынна эрне варринче музее килсе тухма йывӑр. Ҫавӑнпа пирӗн музейсем шӑмат кунта, вырсарни кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра ҫемьеллӗ ҫынсем ытларах пырса каяҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем ачисемпе, аслашшӗ, кукамӑшӗ мӑнукӗсемпе пырса ҫӳреме юратаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра эп сӑнанӑ тӑрӑх, ашшӗсем ачасемпе ҫӳрекеннисем нумайрах пӗр 10 ҫул каялла ку япала сахал тӗл пулаканччӗ. Ҫавӑнпа та ман чун савӑнать, мӗншӗн тесен ашшӗсемпе ҫӳрекен ачасем вӗсем питӗ кӑсӑклӑ. Ак, сӑмахран, чӑваш юмахӗ ҫинче, юмахӗсем ҫине каласа паракан куравра нумайччӗ ашшӗсемпе килнӗ ачасем иртнӗ вырсарникун. Кӑҫал, кӑҫал мар-ха, ку вырсарникун сире пурне те эпир ҫак нумай пулмасть уҫнӑ, каярах уҫнӑ курава чӗнетпӗр. Пӗлетӗр пурте ӗнтӗ нумайӑшӗ эпир кашни уйӑхра музейри канмалли кун ятлӑ программа ирттеретпӗр пӗрре. Кашни уйӑхӗнче ку программӑн теми тӗрлӗрен. Ну, 20 раштавӑн 22-мӗшӗнче пулакан программа вӑл шӑп ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫул ҫинчен. Унта хутшӑнакансем ҫак курава курма пултараҫҫӗ. Про елки курава унтан унти Юрпипеке паллашса ҫак совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи ташӑсен елки йӗри-тавра ташлакан ташӑсене ташлама пулать. Юрпике вӗсене вӗрентӗ, ӑнлантарса парӗ. Ачасем нумайрах пуҫтарӑнсан е кашни хӑйӗн тӗрлӗрен ҫав вӑхӑтри Ҫӗнӗ ҫул открыткисене тума пултарать. Вот унтан сувенир, Ҫӗнӗ ҫул раштав пирӗшти кӳлепине те тума пултарать. Мӗншӗн тесен, чӑнах та ку вӑл программа пирӗн 10-ран пуҫласа 15 сехетчен пырать. Мӗн-мӗн пулӑшине веҫ пӑхса тухса мӗн ирттернинче хутшӑнма пурте пултараҫҫӗ. Акӑ куравсем пирки каласа кӑтартрӑн те эсир пирӗн телекуравҫӑсене. Куравсене валли экспоначӗсене эсир ӑҫтан тупатӑр, ӑҫтан пӗтӗмпех пухатӑр? Сахал мар кирлӗ вӗт-ха, кунта пӗр сӗтелле тултармалӑх экспонатпа мала каяймӑн. Вӑл чӑнах та ӗнтӗ тӗрӗс калан, мӗншӗн тесен музейра халь пирӗн 200 000 ытла экспонат. Экспонат мар-ха ӗнтӗ, музей япалисем тетпӗр. Экспонатсем вӗсем курава кӑларнӑ экспонатсем ҫапла ведь. Вот. Вӗсем тӗрлӗ енӗпе музее лекеҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем парнелеҫҫӗ, хӑш-пӗрисене эпир питӗ пирӗншӗн музейшӗн, чӑваш историшӗн, культуришӗн паха япаласене хӑш чухне укҫалла та илетпӗр. Чӑнах та ӗнтӗ тӗрлӗрен хӑш-пӗр япалисене пирӗн ӗҫченсем ятарласа кайса пуҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та енчен те кам хӑйне кирлӗ мар япала килте курчӗ-тӗк, ку япалисем иртнӗ ӗмӗрхи, унчченхи маларах малтанхи вӑхӑтсенчи япаласем пулсан пирӗн пата музее пырса пама пултаратӑр. Сӑмахран, эпир халь ҫак Ҫӗнӗ ҫула халалласа Асаннен елки ятлӑ акци ирттеретпӗр. Ку акцире эпир ҫынсенчен совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи Ҫӗнӗ ҫул атрибутикине пирӗн пата пырса парасса, пырса пама йыхравлатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та хӑш-пӗрисене упраҫҫӗ ӗнтӗ, ятарласа упраҫҫӗ килте, хӑш-пӗрисене кирлӗ мар, тухса та пӑрахма пултараҫҫӗ. Тархасшӑн та тухса ан пӑрахӑр. Енчен те кивӗ открыткӑсем, Хӗл Мучипе Юрпике кӳлеписем пулсан, ӗлӗкхи елкӑсем пулсан пирӗншӗн вӑл пирӗн музейшӗн питӗ хаклӑ япаласем, мӗншӗн тесен вӗсем ӗлӗкхи енчен те совет е совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчи Ҫӗнӗ ҫул ҫинчен каласа паракан япаласене пирӗн пата пырса парсан питӗ лайӑх пулатчӗ тесе каласшӑн пирӗн куравҫӑсене. Эсир питӗ аван шутласа кӑларнӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек туни вӑл ҫитес ҫул тата та чӑрӑша илемлетмешкӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хаваслӑрах, ӗлӗкхиллерех ирттерме пулӑшса пырӗ ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек, мӗншӗн тесен вӑхӑт пирӗн чӑнах та питӗ хӑвӑрт иртет, питӗ хӑвӑрт улшӑнать. Хамӑр та пӗлетпӗр, 5 ҫул каяллах пирӗн пурнӑҫ урӑхларахчӗ. 50 ҫул каялла вара вӑл чӑнах та хамӑр ача чухнехи те питӗ урӑхла пурнӑҫ. Ҫапла вӗт, япалисем те урӑхларах. Питӗ хӑвӑрт улшӑнса пыракан пурнӑҫ, пурнӑҫра япаласем те хӑвӑрт улшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, тепӗр 100 ҫултан 20-мӗш ӗмӗрте елка мӗнле пулса иртни ҫинчен каласа пама чӑнах та япаласем кирлӗ, мӗншӗн тесен тепӗр 100 ҫултан ҫынсем почта урӑхла пулаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Килӗшетӗп, чӑнласах та питӗ аван пурнӑҫ лайӑх енне улшӑнса пыни, ҫав тери хӑвӑрт улшӑнни. Ҫапах та ламран лама куҫакан этем ӑс-хакӑлне шӑпах та Чӑваш наци музейӗ упрама пулӑшса пырать. Ҫавӑн пекех ҫак музейӗн филиалӗсем те уҫӑ алӑкпах куракансене кӗтеҫҫӗ. Кӗтетпӗр пурне те. Чӑнах та пирӗн халь Чӑваш тӗррин музейӗ ӗҫлет. Вӑл шӑматкун уҫӑ, пырса курма пулать. Халь унта тӗрлӗрен курав пулать. Кӗмӗл чӑваш хӗрарӑмӗн кӗмӗл япалисене кӑтартакан ятарласа уҫнӑ пӳлӗм те пур. Ӑна та пырса курма юратаҫҫӗ, мӗншӗн тесен унта чӑнах та питӗ хитре. Унсӑр пуҫне литература музейӗн пур пирӗн, вӑл Чӑваш наци музейӗн пӗрремӗш филиалӗ тата Ҫеҫпӗл Мишшине халалласа тунӑ икӗ филиал пур. Пӗри Шупашкарта, тепри Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ Ҫеҫпӗл ялӗнче, Канаш районӗнче вырнаҫнӑ. Пурте пӗлеҫҫӗ пуль ӗнтӗ, пирӗн халь Чапаев музейӗнче ремонт вӗҫленчӗ. Халӗ пӗр тӑрӑшса ҫӗнӗ экспозици тума хатӗрленетпӗр, проект ӑсталатпӑр. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул ҫулталӑк хушшинче ку экспозицине туса пӗтересшӗн. Питӗ кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ ҫул вӑл яланах асамлӑха йыхравлакан уяв. Ҫапах та ӗҫлӗ ҫыншӑн ятарлӑ кирлӗ пӗтӗмлетӳ тумалли вӑхӑт. Чӑваш наци музейӗ 2019 ҫула мӗнлерех пулӑмсемпе вӗҫлерӗ тата 2020 ҫулта Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсене тата кураканӗсене мӗн кӗтет? 19-мӗш ҫул, 2019-мӗш ҫул Чӑваш наци музейӗшӗн тупӑшлӑ ҫул тесе калап эпӗ, мӗншӗн тесен эпир тӗрлӗрен ҫӗнӗ, малта унччен туман проектсем турӑмӑр. Вӗсенчен пӗри вӑл Айгине халалласа тунӑ куҫса ҫӳрекен курав. Ку курава ятарласа Парижра кӑларнӑ кӗнеке ҫинчен турӑмӑр эпир. 14-мӗш ҫулта Чӑваш наци музейӗ Парижран Айгипе ҫыхӑннӑ япаласене илсе килчӗ. Ҫак япаласене тӗпе хурса ҫӗнӗ курав турӑмӑр. Ку куравӗ ытти куравсенчен мӗнпе улшӑнса тӑрать? Вӑл ятарласа куҫса ҫӳреме тунӑ ун конструкци. Сӑмахран, эпир ӑна пӗрремӗш этапӗнче Чӑваш тӗрри музейӗнче уҫрӑмӑр. Унтан пуҫтарса Мускава илсе кайрӑмӑр. Унта кӑтартрӑмӑр. Мускавра чӑвашран тухнӑ куравсене кӑтартма ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен калаҫса татӑлмалла, вырӑнне тупмалла. Тӗрӗссипе каласан, пире хирӗҫ пулмарӗҫ, пирӗн валли вырӑн тупса пачӗҫ те ҫавӑнпа эпир ку курава Мускавра та кӑтартрӑмӑр. Халь вара ку курав пирӗн Айги ҫуралнӑ вырӑнта, Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ. Патӑрьелте пурӑнакан ҫынсем ӑна пырса курса пулма пултараҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ паян, ыран юлашки кун ӗҫлет. Енчен те Патӑрьелте пурӑнакансем кам та пулин пырса курса ӗлкӗреймерӗҫ пулсан, Патӑрьелӗнчи культура керменӗнче вырнаҫнӑ ку курав ҫитсе курса курма тӑрӑшӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ ку проекта пирӗн ҫӗнӗ сӑмах тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен куравӗ хӑйне евӗрлӗ тунӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫал эпир пӗрремӗш хут «Орнамент фест» ятлӑ проект тума пуҫларӑмӑр. Ку вӑл Чӑваш тӗрри музейӗнче ирттерекен фестиваль, чӑваш тӗррине халалласа тунӑ фестиваль. Унӑн уйрӑмлӑхӗ ытти фестивальсенчен мӗнле? Эпир чӑваш тӗрри халь ку тӗллевӗ, ку фестивалӗн тӗллевӗ чӑваш тӗрри хальхи вӑхӑтра мӗнле аталанма пултарать, ҫавӑн ҫинчен шутлама тунӑ проект. Проектра пирӗн икӗ конкурс пулчӗ. Пӗри чӑваш тӗррине вӗрентекен учительсен хушшинче, тепри вара художниксем, скульпторсен, дизайнерсен хушшинче. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсенче чӑваш тӗррине мӗнле усӑ курни ҫинчен кӑтартса хӑйсен япалисене илсе килчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене те тупрӑмӑр эпир. Кайран тавра сӗтел те пулчӗ. Чӑваш тӗрри малал мӗнле вӑл, малалла мӗнле енпе аталанма пултарать, унӑн тӗррине, эрешӗсене пирӗн пурнӑҫри хӑш вырӑнта мӗнле япаласенче усӑ курма пулать-ши тесе ҫакӑн ҫинчен калаҫрӑмӑр эпир ку фестиваль вӑхӑтӗнче. Паллах та, ир пулсан кӑларӑмра Чӑваш наци музейӗ ирттерекен куравсем пирки каласа пӗтерме майӗ ҫук. Чи кирлӗ тусӑмӑрсем вӗсем пире кану кунӗнче те питӗ уҫалӑкпах кӗтеҫҫӗ. Ӗҫ кунӗнче те вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян виҫҫӗре мастер-класс пулать. Карнавал маски тума вӗрентеҫҫӗ пирӗн маҫтӑрсем. Апла пулсассӑн ку пире ҫӗнӗ ҫула тата та хаваслӑрах, асамлӑрах кӗтсе илме пулӑшӗ. Ҫитӗр. Ир пулсан кӑларӑма курса киленер Чӑваш наци музейӗн аваллӑха упракан тӗрлӗ экспоначӗсемпе паллашӑр. Пирӗн тӗпелте Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Петровна Меньшикова пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова, пултӑм. Сывпуллашиччен вара Ирина Петровна мӗн сунать-ши пирӗн телекуравҫӑсене? Халех пӗлме васкатпӑр. Пирӗн сирӗн пурнӑҫра асамлӑхӗ валли вырӑн пултӑр. Мӗншӗн тесен Маша паян асам ҫинчен калаҫма пуҫларӗ те, ҫавӑнпа та малалла тӑсас килет. Эпир ӳссе пысӑкланнӑ пулсан та пирӗн пурнӑҫра асамлӑх тухса ан кайтӑр. Асамлӑха ӗненер, Мӗншӗн тесен ӗненмесен вӑл ҫук. Ӗненсен чӑнах та хӑш чухне тӗлӗнмелле асамлӑ япаласем пирӗн пурнӑҫра пулса иртеҫҫӗ. Асамлӑхлӑ пултӑр сирӗн, асамлӑ пултӑр сирӗн пурнӑҫ. Асамлӑ кун сунса паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер тусӑмӑрсем, ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр, сывӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫӗмӗртлӗх шур тутӑрпа пӗркенчӗ, таврана хӑй тыткӑнне илет. Ҫут ҫанталӑк эрешпе тӗрленчӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Ҫут ҫанталӑк эрешпе тӗрленчӗ, юрату та вӑхӑтра килет. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре. Пӗр-пӗрне эпир сӑмах парсаччӗ, ҫӗмӗрт айӗнче пӗрле пулма. Кӗтнере шӑпчӑк юрра ярсаччӗ, тытӑнатчӗ уйӑх йӑл кулма. Кӗтнере шӑпчӑк юрра ярсаччӗ, тытӑнатчӗ уйӑх йӑл кулма. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре. Пурнӑҫ тӗлӗк паян ҫеҫ вӑрантӑм, ҫӗмӗртлӗх каллех ав ҫеҫкере. Пытармастӑп чӗререн ӑнлантӑм, юрату асапӗ чӗрере. Пытармастӑп чӗререн ӑнлантӑм, юрату асапӗ чӗрере. Пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, пирвайхи юрату, юрату чӗрере, пирвайхи юрату, юрату хисепре, юрату, юрату, юрату хисепре.